Kaulâ bân sampèyan acurhat ka orèng jhâ' man-manyaman, manambah masalah. Sampèyan pas ngoca' sanèka, "Jhâ' la'-bâlâ'ân, ghi." Enten kaulâ ta' ngabâlâ, sènga' la. Takejjhâ'aghi ghânèka, ghi' ta' ngolè orèngnga la kalowar dâri dâpor, la ngabâlâ, dâpa' ka malao. Sènga' paghi' ngoca' ka malao, "Sènga' jhâ' la'-bâlâ'ân, èngghi." È malao, "Sènga' jhâ' la'-bâlâ'ân," ngabâlâ ka madâjâ, ka madâjâ paghi' ngabâlâ, "Sènga' jhâ' la'-bâlâ'ân, ghi." Alhamdulillah, sè akhèrra ka'dinto rahasia, rahasia, di-budina dhâddhi rahasia umum. Dâpa' ka man-kamman. Mangkana jhâ' bur-lebur, mon bâdâ ponapa bhânta'an ka orèng. Sè saè nama? Skip, si, skip. La, neng-enneng sampèyan sanèka. Andi' masalah bâ'na, iyâ? Iyâ. Ma' arapa ma' cora' èmowanna rowa ma' korang jârèya? Het. Ma' galau? Het. Mon lakè'an jhâ' ngoca' het, adâ' lakè'an het. Arapa bâ'na, Ka', ma' paènga' sossa? Ta' nyaman pelengngen, pelengngen ko', pelengngen. Sanèka. Padahal kèng andi' masalah. Nèka mon pas ngabâlâ para rabu, kita nèka kadhâng ènas-panasè bân orèng. Andi' masalah bân tarètan. Sè bânnya' masalah nèka pastè pon urusan pèssè. Urusan pèssè, urusan dhunnya. Nèka mon andi' masalah sampèyan, kadhâng orèng ka'dissa' para rabu, mènabi èparèng onèng, orèng ka'dissa' bânnè pas lep-nyelleppè, nas-manis. Apa jhâ' endâ' la-kala? Masa' kaka' kala ka alè'? Duh, jhân ngalkal para rabu. Ghânèka teppa' ka manossa sè parlo èberri' julughân nyamana kompor gas. Bânnya' orèng mangkèn dhâddhi kompor gas. Sènga', lho. Bânnya' rèng jahat nganèka. Ayo, kita sholat. Kalau punya masalah ka'dinto para rabu, jalan keluarnya dua, kata Allah. Bis sabri was salah. Wasta'inu bis sabri was salah. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, ayo minta tolong kepada Allah. Dengan cara apa? Medianya itu sabar, satu. Yang kedua adalah salat. Apa sabar itu? Sabar itu menahan diri. Nèka mon kaulâ bân sampèyan bisa menahan diri, nèka mon andi' masalah para rabu, insyaallah bâdâ jhâlân kalowar. Tahan, kor. Kèng nahan nèka sakè'. Nahan kemmè. Sakè' bu-rabuwân. Ghun kemmè nèka. Apa polè pas nahan panassa atè. Potton. Ngalkal. Wah, tatemmo bân mosona. Buh.